Maray na hapon mga tugangoy po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga barata maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBM DCGB sa mga barata ngunyan para sa aga. Enot ang barata halid dyan sa luwas. Si Luwens Barcena. Luwens kamen. Salamat sabi Direct Wing location ka na DCGB News. Anya undigdi sa Puro Boulevard, digdi sa may Obeli section. Kailan na formal na kunyan na inineguraraan o kaya pinagpunan ang tracing inauguration ka na Hanjong Bridge. Panduang hero sabihin ni Direk asin fransakan na Ibalong. Sam mo niya nagpuun pa sanaan na sampitan ng aktibidad niya sa presente Sara Alcalde Noel Rosal kan syudad Sara Vice Mayor Papi Cristobal atin Karadar Perez kan Museo de Legazpi. Sa footage na nakukuhaan ko niyan kan DCGB News, iyo ini anitsura kan Hanjong na pinagdinoran ni Robert Palangka sa mga private sector digdi sa syudad. Asin sa siring na paagi, nagtaon na digdinin mensahe si Alcalde Noel Rosal ay ang pinagudampitan na dapat ng sa paagi kay ni mapapayaman pa ang kultura asin ang historika na syudad. Kailan kan siring na bagay iniman sigun sa iya parte ini kan pagkakaiwa nin pagkakasararo kana mga tigaspenyo at ilan kan siring nga aktibidad na ini. Sa kung matatandaan sabi direct, ini nga nasabitan ng location, isip na lang ang camera. Yan. Ang lokasyon kay ni Tabi direct, so may bridge na bagay ni Pasiring sa Lamba area, sa may Pasiring na ini sa Purpurukan na Boulevard. Atin sa mga oras na ini, nagtataonin mensahe si Sir Carlito Perez na pupuntaan sa iyang mensahe. To the reign, it was a golden era of Ibalong or Bitol during the time of Hanjong. In closing, let me acknowledge our partners on making this monument. First, allow me to say my words of thanks to the sponsor of the first monument, which I have not done during the inauguration of the first monument. It was a co-partnership with JCI. Thank you so much. Then the president of JCI was Johnson Roy. He is with us. Can you be recognized? Kindly stand up, sir. Thank you so much. Thank you so much for collaborating with us. And this time, the Hanjong Monument is a donation again of the family of Robert Palangka, represented this afternoon by Dante. Kindly be recognized, Dante. Thank you so much. The city did not spend any single centavo for all this monument. We have one more. We already have a donor. I'll be telling you again during the unveiling of the third monument, which is the third hero, Bantong. So allow me to read the account of stanza 17 to 22 of the Ibalong epic, written by no less than Merito B. Espinas, which is exactly what can be read here in the marker. 17 to 22. Hanjong, soon after this to be fulfilled, Chief Hanjong, who with his band warriors in no time destroy all the wild creatures of the land. To kill all these wild animals in 10,000 fights, fought he, in all of which, despite the odds, he had emerged a triumphant. The beast with one eye, the three throats, which in Bunong had made their lair. 10 months without rest he attacked, till he slake them born. The winged shark, the plow, the deep, the carabaos in their wild style, the crow-wrapped mountain sides were all subdued in the short while.
all the gigantic crocodiles, the size of bantas of today, and all the fierce sarimao, Kukulasi exiled away. The serpent with a voice of much like that of sirens tempting all. At Mount Hantik in a huge cave, they were forever buried all. Thank you very much. Again, ang pasalamat po kang sa iyo. And to the artists of both Baltog and Anjong Toy, thank you very much. Roger, so yan tabi direct. Si Sir Darlito Perez, kan Museo de Legazpi. Tingin sa tuyang pinabubuksakan sabi direct at sinilip na nagatitiratan sa pakamadladlain na mga opisyalis o mga artist man. Tingin sa tuyang pinabubuksakan. At sa ngunyan, nagtataon ng mensahe si Regional Director Herbie Aguas. Nagugunta tabi direct at sa iyagapayag. Tingin. Tapos po mga taga-Legazpi as in Albayano. Congratulations for another milestone here for our second hero. Not so long ago, nung po kita duman sa pagselebrar ta kang pag-unveil ta kay Baltog. Ngunyan po, daw lang yung panduang hero ta. Sa primero ta pong hero, sobrang kaugmahan po ka mga taga-Legazpi, taga-Albay. Pati po sa langit kayo ito nagluluha. Mauranon po. So ito pong pag-celebrar ta. Pero ngunyan, tinawag kita kayo ng panahon. Kaya ako nagpapasalamat, dayaw po yung City. Siyempre po, ang Legazpi City, ang sa po yung idol, Mayor Noel Rosal. Kaya po sa mga talagang ang nagtatao, gingaran kang Legazpi City as in Albay na sa sayang mga programa. And of course, iba niya po ang sayang Geraldine Rosal, and of course, naman mas ako yung Chok Papito na Kuya Bobby Crisoba, the Vice Mayor of Legazpi City. Sa bago tiga-chismis ko kay Bobby, sa Bobby, ang monumento niya ko sa ampangan ta, ang lawas niya ko, hinubog sa lawas niya ko ni Mayor Noel. Kaya ako sabi ko magayon ang gagi po niya ko ni Mr. Toy Napa, pagkayon talagang alos kas pares ng Mayor Noel. And of course, to all the partners here, especially the JCI, thank you so much for doing this sa JCI. Talagang buon sa buon kamot talaga nag-CTPD. And of course, sa donor pa po niyan, tingnan sila mga sa kanyang barkada Padihon, Dandy. Abot na lang po, papasalamat ni kay Robert po. Tupalaong pong tabang ili not only for Legazpi City, for Albay, but for the Bicol region as a whole. Nasabi ko nga ni ngunyan, and of course, Father Dave, maring na hapon po. And of course, kamusta yung day? Sa mga councilors, nakinig ko si Councilor Made, Beth, and of course, Councilor, nakita ko si Councilor Lau. Andyan, si Councilor Lau. And kapos po. And of course, this will not be a very interesting opening without my friends. Ang partner po ng turismo, ang sa kuya mga barkada po sa media, maray na po sa inyo kabos. Ang sa kuya po ini pong monumento po ni Hanjong, this is not only a sign or a monument na tigatindog tamo niyan. This is also a symbol na talagang ang sa tuya pong Balwa, ang Legazpi City, sa tuyang probinsya, ang Bicol region po talagang sabi nga ni Mayor, we are very resilient. Nasa taho po ang pandemya, higagipot na po ang programa na Araw Kaini. Po kita mapadaok sa COVID. We don't have to be scared, but we have to adapt. What are the things that we have to do with all the protocols alam na po yan. And we have to deal with that because ngunyan po, binukasana po ang pag-akseptar ang Pilipinas sa mga foreign tourists. This is a good sign for our tourism and economy. Kaya sana po, digdiman po sa tuya sa Legazpi City, sa probinsya ng Albay, as in sa Bicol region, we should be vigilant enough na mahiling tapo kung ano po ang mga pangangaipukan sa tuya pong lugar, na ano po kanyang mga proyekto, nakakataw po inspirasyon. Kaya again, may congratulations to Legazpi City, may congratulations to JCI. Roger, tabi direct. So yan, mensahe ni Regional Director Herbie Aguas kompleto. Digdi sa tuyang kinamumugsakan. Sin nagpapadagos pa, digdi ang programa. May kinaraman sa aktibidad na inina sa closing remarks na
may kinaraman sa bisa ng bagay. So yan tabi direct and So ayan nga on dyan tabi Luwens an enot na binutagli sa may dap-dap si kanya. Bantong. Oo. Iyan na pig inuguran mo niyan Handyong. Handyong. May saro pa. Susaro pa. Ano? Si Baltog. Si Baldog. Dumana ito sa Puro. Tumana sa puro. Anon na pakagibo kayan tabi LBB kaya na estatwa ngayon? Is it semento or fiber? Semento direct. Hindi ko Oo. sigurado kung Kaputan semento ko, yan. kaputan ko. Fiberglass gawdi yan? Kaputan ko nga ni. Sige daw. Dahil dapat diba, no, anong bitaligi? Si Kader ka kayan? Baka si Kader Oo, ka. yan nga ni. O, may pantok doon sa bagda pa'y sundang. Sa ibaba niya baga may tapayan. Baka maging basura na yan pag-abot ka ng oras. Dahil man siguro direct. Sa alang kauman. Ding imposible. Iyo baga. Nasa implementationan. Iyo, okay. Iyo. Sa tangon yan, padagos naman ang aktibidad at makatapos kayo ni closing remarks naman at matapos na ang aktibidad na ini sa short man siya na ini. Pinagkibo siya na in mga bagay-bagay, mga kakinaraman sa seremonyang ini. Libre pala nini direct. Libreng ano? Libre pala nini. Hindi kayo nikigastos sa lokal na gobyerno sa nasambitan ng aktibidad ni basado sa naging pahayag ni Sir Darlito Perez. What sabihin, si RUP ang nagdunar kayan. Si RUP, Tapos ang nagibo, si Toy na napay. ito'y nanapay. Pareho kan suginibo dyan sa, ano yan, sa may San Joaquin? Oo, Tamaw yan gayod? Roger. Dito ko lao na Our Lady of Salvation. Roger sa daan. Si Toy napay man ang nagpahit kayan. Okay. Roger, so yan tabi direct. Magapit ka digdi. Ano? Magapit ka digdi. Iyo. Pagkatapos kayo ni Digdi, pagka-report ko ma dyan, kasi mata, alam ko malilibre ka. Iyo. Roger, so yan tabi ninong direct, ang mga dagsag pang istorya, dayo paglingawan ako sa imong pinangaki, Lawrence Bursi Barcena. Nangyari. Siniguro kan Commission on Election na dai makakaapektar sa mismong aldaw kan eleksyon ang pagkatraso kan voters list. Ini matapos ibalyo sa Marso 29 imbes na Pebrero 8 ang pagpapaluwas kan COMELEC ni listahan kan mga botante na makakaboto sa Mayo 9. Sigun kay COMELEC Director Eliza David, kay puan pang mag-agi sa proseso ang paglinig sa listahan. Sinabi niyang kay puan na masiguro na daing doble o multiple registration ang sarong botante, asin kay puan man na matangkas ang mga botante na halin na nagkagaradan. Base man sa datos kan COMELEC, pinakadakol pa mang giraray na botante ang hali sa age group na 30 sa good 59 anyos. Tanganing masiguro na magiging maingat ang pagbabakuna sa mga aking maedad na 5 hasta 11 anyos, ipinararong na sa retraining ang gabos ng mga bakunador. Sinabi ni National Vaccination Operations Center Co-Lead and Medical Specialist Dr. Kija Lorraine Rosario na ang kaipuhan masiguro na magiging maingat ang pagbabakuna sa nasabing age group, lalo na ta reformulated and Pfizer vaccine na itataw sa mga aki. Siyang ipiniliwanag na kinakaipuhan na iperarom sa retraining ang mga bakunador dahil ang tamang ibang protocols ang pagtudok din bakuna sa mga edad na 5 hasta 11 anyos kumpara ka na sa edad na 12 anyos pa itaas. Maigot ang regulasyon kan COMELEC para sa mga kandidato na makonduktanin mga aktibidad sa pagpoon kan kampanya ngunya na aldaw para sa national candidates. Sigun kay COMELEC Director Eliza David, kay puan na mag-apply nin authorization sa mga opisina kan commission ang mga kandidato bago magkampanya, caravan, meeting de avance, rally, motorkada sinibapa. Pinagirumduman ang mga opisyalis lokal na siguro na nasusunod ang mga ipigpapalawas na guidelines kan COMELEC para sa ligtas asin areglado ang pagkampanya asin day maging super spreader event ang mga gigibo na aktibidad sa pagkampanya kan mga kandidato. Inot ng ipinaluwas kan COMELEC ang maipit na regulasyon para sa pagkampanya aro kan pagbabawal na makipag-selfie, makipag-abrasa sa mga botante, bawal maglaog sa mga harong, bawal magtaunin pagkakan, bawal ang beso-beso o kugos asin gabos na physical contact para masigurong nasusunod ang minimum public health standard.
Tinawanin linaw kan Department of Health na ang gabos na individual na naka-generate na kan sa indang digital COVID-19 vaccine certificate sa VaxCert PH dapat maghagad nin bagong version. Ini dahilan na nakapag-update naman ang VaxCert PH nin bagong features. Sinabi kan DOH na pwedeng i-regenerate ang code sa vaxcert.doh.gov.ph o magduman sa lugar na pinagbabakunahan. Kasabay sa VaxCert PH ang personal na data kan holder, brand asin na lot number kan bakuna, lugar asin petsa ko na kaso arina na itudok o kon kaso arina itudok. Igwa man na QR code na gagamitan sa Vaccination Information Management System. Pwede man ining maging pruweba sa pagbakuna sa mga mabiyahe sa ibang nasyon. Ipinahayag ang Commission ng Eleksyon na dain na sigararay maimprenta nin mga panibagong balota in kaso magkaiguanin mga diskwalifikadong kandidato sa nakatalaan na eleksyon sa Mayo. Ini sinabi ni COMELEC Director Eliza David na sa ngunyan padagos pa ang pag-imprenta kan mga balot ng gagamiton para sa eleksyon apisar kan nakapendyenteng pagluwas kan desisyon sa isinumitir na disqualification kontra kay dating Senador Bongbong Marcos. Mantang may kinaraman sa apot kung iguan ng desisyon ang First Division kan COMELEC sa disqualification case na isinumitir kontra kay Marcos, sinabi ni David na nagalat pa sinda kung arin iluluwas ang desisyon. Sa pinakahuring whole genome sequencing run kan Philippine Genome Center kan Enero 30, sinabi kan Department of Health na 702 na kaso nin Omicron variant ang nakadetect nin 744 na samples. May siyam na Delta variant cases. Bilang dugang, 936 na samples halis sa sequencing run kan UPPGC Diliman, UPPGC Visayas asin Research Institute for Tropical Medicine, nagbuga ng 867 na Omicron variant cases o 92% asin 7 o 0.75% na Delta variant cases. Sa ngunyan, umirabot naman sa 9 na konfirmado o siyam ang konfirmadong nagadaan kausakan Omicron variant, mantangan kabilugan na bilang kan Omicron cases nasa 2,722 na. Pinamutikan kan Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na may halong politika ang pigigibon nindang investigasyon sa patakot sa buhay kan sarong presidential. Sigun kay PNP-ACG spokesperson Lieutenant Michelle Sabino, non-partisan ang PNP asin wara sindang pigpapaboran na kandidato sa eleksyon. Ginibo kan PNP-ACG ang pahayag matapos ang statement kan sarong party list na pigi-involto sinda kan PNP as in Department of Justice sa assassination plot kontra kay dating Senador Bongbong Marcos na nakapost sa TikTok. Sinabi pa kang grupo na maraot ang sendang buot dalan today pa man validated ang pigisabing assassination plot na pig-involto na tulo sindang. Dai pa napapanahon na ipasunod ang suwestyon na no booster card, no entry sa mga lugar na halang kamupaan vaccination rate. Ini ang tinawanin doon ni DILG Secretary Eduardo Anyo sa pagsasabi na masakit ang ekonomiya ka nasyon kung ipapasunod ang siring na lakdang. Sa iyong sinabi na ang prioridad ngunyan kan gobyerno na matudukan in primary series ang nasa 34 milyones na bako paman bakunadong persona sa nasyon. Maabot sa 59.1 milyones katao ang fully vaccinated na kontra sa virus, mantanga 66.5 milyones naman ang nagahalat kan sa ikaduwang dose. May arasan doon pagbuktak sa pwesto kan mga opisyales kan Philippine National Police para sa benepisyo kan bilog na organisasyon asin bako para sa benepisyo kan mga pigbuktak sa pwesto. Inang tinawanin doon ni PNP Chief General Leonardo Carlos matapos na magborotwa ang mga reklamo kan kapiparang senior officials na napiluhan aligado kan masuben pang senda sa ultimong pagbabalasa na ipinatob kan PNP. Sigun kay Carlos, seniority saro sana sa mga faktor na pigbabasyan sa promotion. Kay banan sa pigkukonsiderar sa promotion kan mga opisyales ang sendang nirito, reputasyon, track record, background asin karakter. Ang gabos na mga inipigadalan kan Senior Officer Placement and Promotion Board na suminakat sa Committee of 3 para aprobaran.
Dagdag pa kan PNP chief, iniparte kan nakaugalian ng sistema para masiguro na may bugtak sa pwesto ang karapat-dapat na tao. Abiso kan PNP chief sa mga natawan pwesto na bako komportable sa enda, dapat mas pagkarayon pa ang sendang trabaho bilang pangdagdag sa sendang kwalifikasyon para sa masunod na promotion. Nakarehistro naman ang Philippine National Police nindugang na 25 mga bagong kaso ng COVID-19 sa mga tauhan kaini kon kaya nasa 48,589 na ang total na bilang kan infection sa pulisya. Sa datos kan PNP, nasa 47,814 ang narahay, mantang sa 648 ang aktibong kaso, siring man, mantinidong nasa 127 mga pulis ang nagadan kausa kan siring na helang. Sa ibong nalado, nasa 218,901 o 97% o 97.34% kan mga pulis ang nabakunahan na kontra sa COVID-19, mantang 5,125 o 2.28% ang nagahalat pa kan ikaduang dosiring man, 95,736 o 3% ang nakaresibi na nin booster shot. At ang pagmaray para dagos ng magturos o tanggalon ang mga restrictions sa nasyon, partikular sa National Capital Region. Sinabi ni Dr. Ronjen Solante na saro sa mga miyembro kan Vaccine Expert Panel na sa iling niya kay Puan Pamangiraray mantineron sa Alert Level 2 ang Metro Manila asin nagkaparang parte ka nasyon asin de kay Puan maghidali. Sigun kay Solante kay Puan unang mahiling ang mga datos sa masunod na 2 semana kung mas sa baba pa ining. Difícil na magbaba ng alerto pagkatapos sigararay na may taas ang kaso asin sigararay na naman na isakat ang alerto pagabot kan aldaw na pag-araman na sa Pebrero 15 ang pagiging efektibo kan alert level 2 asin bago magabot ang petseng ini pigdalauman na mapalos ng bagong desisyon ang Interagency Task Force kung ano ang masunod na ipapautob na alert level sa nasyon poon Pebrero 16, 2022. Pagkakapriso ninpon sa saro sagkod anom na bulan asin multa na day mababa sa 20 hasta 50,000 pesos para sa isay man na madadakop na namamekainin mga vaccination card dahil sa pagsuay sa RA 11332 o Mandatory Reporting of Notifiable Disease Law. Iniyan patanid ni PNP Chief General Jonardo Carlos matapos madakop ang sarong suspetsyado sa buy-bust operation sa Bukidnon kung saan ang suspetsyado na midbida ni si Charlene Abdul, 20 anyos, matapos pabakalan ni na 2 peking vaccine cards ang mga undercover na pulis sa kantidad na 700 pesos. Dahil dapat maulang ang pagbaba kan alert level status kung paragos na mababa ang COVID-19 cases sa nasyon. Inatinoon ni Duo ni Health Secretary Francisco Duque matapos na makapag-resto girare ang Pilipinas ni habamang kaso ng COVID-19. Ipinalawanag ni Duque na sa ngunyan nasa low risk negative 42-week growth rate asin moderate risk average daily attack rate ang Pilipinas. Sa ngunyan 60 milyones na Pilipino ang bakunado na kontra sa COVID-19. Sinabi kan Department of Education na tinugutan na nindaan mas dako ng mga grade level na magpartisipar sa progressive expansion kan face-to-face classes sa mga lugar na nasa lindong kan COVID-19 Alert 1 na asin na level 2. Ang kindergarten, grade 1 na hasta 3, pati na senior high school students, tinugutan naman na magsabay sa pilot rundown sa in-person classes. Sinabi ni Education Assistant Secretary Malcolm Garma na sa suspension o expansion phase, tatawanin na rin oportunidad as in chance sa ibang grade level tanganing magpuuna ang setting of the consciousness sa mga estudyantes as in mga paratukdo. Nagpatanid si Presidente Rodrigo Duterte sa publiko na iwasan ang pagbakal ng mga bulong kontra sa COVID-19 sa mga tsindahan aron kan sari-sari store as in online sellers. Sinabi kang Presidente na pirming day nadadagos ang kaso sa mga nagkakadarakop kaya dai sindang takot sa pagpabakal ng mga peking bulong. Katagod kanina nagpatandid man ang Presidente na ipapainom niya ang mga makukonfiskar na bulong sa mga madadakop na nagpapabakal kan mga ini. Base sa datos kan Food and Drug Administration, 21 sa
926 na drug outlet sa bilog na nasyon ang pigtutubo na nagpapabakalin mga peking bulong asin diagnostic kits. Pinahimutikan kan Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang akusasyon na pamumulitika sa investigasyon ninda sa pigsasabing assassination plot kontra kay dating Senador Bongbong Marcos. Sinabi ni PNP ACG spokesman na Lieutenant Michelle Sabino na ang pulisya sa rong organisasyon na non-partisan asin na daing interes sa anuman na political affairs na involved ang mga kandidato sa eleksyon. Ini matapos magpalag ang kabataan party list sa Department of Justice asin ACG sa pagkonektar sa inda sa pigsasabing planong panggagada na nadiskubre sa video shaping app na TikTok. Ipinahayag ni Health Secretary Francisco Duque na nasa low risk na kan COVID-19 ang Pilipinas. Sigun kay Duque, nagarahay na ang sitwasyon kan COVID-19 sa nasyon kung saan nasa low risk level naman ang total bed utilization as in intensive care unit sa mga ospital sa Metro Manila as in iba pang probinsya. Apisar kani tinawan ni Duque na dahil pa man giraray pwedeng ibaba sa pinaka-turos na alert level 1 ang nasyon dahil kay puan pa kini nin masalawig na panahon asin dapat na magpadagos pa ang pagbaba ka numero kan mga pigtatamaan ka nakakaulakit na helang. Mantang sa naging pahayagman ni infectious disease expert Dr. Ronjen Solante, sinabi niyang mas maray kung mantenido sa alert level to ang nasyon dahil ata pang maray para magpaotob nin mas toros na restriksyon. Sa ngunyan target kang gobyerno na mabakunaan ang 90 milyones na Pilipino bago matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Siniguro ni PNP Chief General Jonardo Carlos na nakalatag na ang seguridad para sa pagpuon ngunin kan campaign period para sa mga national candidates sa 2022 elections. Sa iyang sinabi na standard security package ang itataon ninda sa mga kandidato sa saindang pagkakampanya. Ipinaliwanag ni Carlos na mantinido ang mga pulis sa campaign activity alagad kung tapos na ang aktibidad mahali naman ang mga pulis. Tanganing masiguro na apolitical ang pulisya, sinabi ni Carlos na magiging maugid sinda sa pagtaon in security detail. Binawi kan Department of Health and Polisiya na magtataon in diretso sa gobyerno na tawan in parental consent ang mga aking gusto magpabakuna maski abo kan mga magurang. Magigirumduman na ipinalawas ang memorandum kan DOH na kapalaman na paghabo ng magurang na pabakunan ng aki pwede magtindog ang gobyerno sa na parents patria asin tawan ng consent ang aki na gusto magpabakuna. Mantang mababasa sa rebisadong memo na ipinalawas kan DOH na rescinded o kansilado na nasabing patakaran sa pagbakuna sa edad na 5 hasta 11 anyos. Sinabi ni Presidential Advisor for COVID-19 Response Vince Dizon na kaipuan talaga ang pagtugot kan mga magurang para mabakunahan ang nasabing age group. Ini matapos magsumiter ng reklamo ang duwang magurang sa Quezon City Regional Trial Court dalan sa nasabing probisyon kan DOH. Gagamito ni Vice Presidente Leni Robredo ang rosas bilang trademark sa iyang kampanya sa pagsasabi na ini minasimbolo nin paglaom. Iniyan pahayag ni Abogado Barry Gutierrez, tagapagtaram ni Robredo, sa pagsasabi na ang rosas iyon simbolo kan sa indang kampanya dahil sa Pilipinas, ang rosas nangangahulugan manin pagkamuot, paglaom asin marahay na buhay. Ang rosas nanindugan man para sa demokrasya asin katalingkasan. Idaladag pa man yan na iniyan simbolo na minadalawan o minaladawan sa sentro kan laban na ang puso kan kada Pilipino na nagtataonin buhay sa People's Campaign. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Tapagaran kan mga pagriba. Ronald Baldo sa Lado Technical. Kami po nagatod kan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako man po si Edwin Terrell na nagsasabing salamat kan sa nung pagantabay.